Iya nih, nggak ada yang kita takut-takutin yuk. Kita cari lagi yuk. Tapi kan aku bangun. Terus kita takutin siapa ini? Oh ya, aku bingung ini. Pocong biru, kamu kenapa kok bisa jadi pocong? Dalam sendok. Ini kenapa kok bisa jadi pocong? Lagi lari ke padu. Lah itu yang kecil ngapa itu? Aku kan anak bawang. Tadi ikut-ikutan aja. Itu miring pocongannya. Bagian apa? Lagi model. Ini kita begini baik nih. Habisnya sepi bang. Kenapa pocong lompat-lompat bang? Huh? Karena kalau terbang capung jal. Ngamuk juga tuh bang. Oh, iya. Bang, itu muka apa sagon? Ngebulemen bang. Iya jal, biar lucu. Bang, ada suara apa? Suara setan ya? Iya sih. Kabur yuk. Bang.